Bravo, zdravo, momci. Slanje. Gledaj. Sama je što nas okružuje i opet vjeruješ da svjetlo je, jer u zabludi je sve. Da ti pokažem sve moje ožiljke, da li nikad mene shvatio, da li bi se borio, da ne gradim sebi boljice, da moj život nije preokret, sve bi se srušilo.
Bez faula! Sve! Igraj, Jurč! Trebamo nekako brzo. Oko centra.
Ispred prvog ja Ika Zalet. Bravo, bravo. Ljudi,